Halaso arni aphan kachesik pon lake nelitum ajai mek lapu-an lo. Kechengsi abangke baji 6 pen abangke half marathon race doponpo. Lapen baji 7 abangke main gate kangpu lapen stage kangpu doponpo. Lapen baji 8 abangke lake Karbi Kurpho aphan amilur kekai. Lasi laso along abangke kachari point tame lapu-an lo. Sot Recho amilur kekai point lake Sundor Ingti, ex Vice Chairman, Mokokchung Municipal Board. Lapen Lijang amilur kai point abangke Sombor Sing Ingti, Tungjang abangke Anon Killing, GB, lason thaksi Hanjang abangke Sri Komol Bey, Ejang abangke Sri Chandra Tisso, Kronjang abangke Sri Laichan Teron. Lason thaksi 8:30 apor abangke pathu parong ro sitame doponji. Lapen 9:30 abangke, labangke rong isi a-leader atum chingvai dopo, anparta rong isi atum aphan kacharcho amei padoponpo. Laso aphi abangke nelitum baji 11 ma tea break doji. Lapen baji 1 pen abangke rat ameipi. Rat ameipi padoponpo, anparta laso alongsi hala len patta sitame ronponpo pusi dak nelitum program schedule along tengmai padoponlo. Lasi pini nelitum laso pherangke along pen kepaklang pen alamthe ke la-an avelo. Lasi pini tongsekot pen pherangke atum sitame nangchetongdun apot alanglitum aphan si choro parlo. Lasi pini alamthe abang la-an avelo, kardom. Nangtum channel aphan kardom pajirlo. Nelitum ladak Sot Recho arat matangte dak non Sot Recho amahang kethek arni, December 13 lapen angdeng ta 13 lo. Lasi labangso ahut pachetongdunsi dak Sot Recho Youth Club ahin pen la half marathon labangso ajai mek abang biponji, matangte pining pen ke ingdeng kethompo, third marathon lapuson lo. Lasi labangso along nelitum Sot Recho Youth Club pen kachiningri matangte Karbi Anglong arat aphan sitame chiningri ponlo. Je labangso marathon along sport aning kehang atum matangte marathon kekat ver atum aphan sitame je labangso along participant dunji aphan si chohang ponlo. Athe online pen sitame chok lapen offline sitame chokji. Lasi nangtum Karbi Anglong atok anu kedo-an la labangso pini labangso channel along nangtum ketheklong pen dak contact number matangte advertisement sitame nangtum longponji. Lasi labangso along contact pon pen nangtum kevang pen ladak 13 Foundation Day Sot Recho Village labangso along tame nangkedunji aphansi chiningrilo. Lapen isi birta kemethu abangke lahenlo je pini abangke All Karbi Anglong chot kali, All Assam pen sitame participate atum vangji. Lapen All Assam pen abat sitame non pini contact pen nanglebomlang, Arunachal Pradesh pen sitame contact si dolo, hapu pen atum sitame participate vangji pusi itum aphan birta nanglelo. Lapen UP matangte Uttar Pradesh a-citizen atum sitame labangso half marathon along nangchepatedunji aphan vangji pusi birta nanglelo. Lasi ladak non future abangke All India lapusonsi ladak mandet tahai. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame labangso half marathon along nangkejoin aphansi hang ponlo. Si ke facilities abangke lahenlo, T-shirt sitame longponji, lapen complete medal matangte complete certificate sitame longponji, lapen prize sitame mesen mesen a-prize sitame longponji.